Tabu Tripura Rwng NRC ni kok sana thangake kabangma borok kok chaya saimanu Bubagra no kok hamya saimanu haben nor Google phanong tung jekunu phano information manan thangake NRC ni tui Tripura ni norok search kalanya di arata mane hingake puila no norok nungnai Bubagra ni sisang puila NRC ni Supreme Court of petition ni mani hake onirong bo petition khlaijak tong Supreme Court of NRC ni bagai Tripura ni NRC ni bagai kai tham khaijak tong tabuk jora official ni mote hingake hake o jaga wo kok sanane naima hingake kabangma borok Bubagra no hamyake kok salai tonglai mani social media ni bisingtiro Tiprasa ekor biang NRC biang hai amorok to Greater Tripura biang amorok to khuk kinaro singsibu tebo onyorok se Bubagra no ekdom hamya klaye salai tonglai su social media ni bisingti amono phunungna pana angor phunuglia bo hnile taitom khlasine hingo ha bo hnei tai burtike khlasine je khaimani khlai no tongli bobo Tiprasa rong ni bage bo ansuk se rangsana jan ga kai Tiprasa ni bage tabu kok sawi de tong tabu bo don nang party onyo hni pano bono chajakya to hna at least Bubagra hni pano bono respect le rena nangle kok hamya saya bini bage amang sanam sungle akok no hasi ani kaisa amtike troll khaye Bubagra na hamya kok sanai rong no ang kok singna musung nang amtise Bubagra no kok amdika hamya kai tabu norok sawi tong ngake je Bubagra no amti Greater Tripura biang bini je Kokborok biang sanmani biang hne nang bo sani tongpro kan nang temani bini ukologo thangai nang sanya apro kai dosala apro ngagai nang bini Greater Tripura sanmani bo hamjagya nang bini NRC sanmani bo hamjagya ngai nang tabu baike sarak Greater Tripura biang NRC biang hai ni ne ekot biang sekot biang hne apro to nang kon phano kok bo sani tongpro to nang bini ukologo hai nyango are nyango hni nang sayable apro nang o je Greater Tripura hni santongmani je bo Kokborok santongmani nang amono se birut khai tongo nang tabu khable amono se amu biang thaka a nang sanmani demand rok amo to manliye ni sai tongo nang se birut khai tongo ga bai manai ba amono ani okok samani kuno ang party no sajago haino sajago iraino sajago ni omo kok samaya ang logically kok sawu nang a jora rok sa ang social media o kabangma nungmata Bubagra jao Greater Tripura no NRC hai irai rok santong puro a borok rok omoni tuibo birodi khlai tong birut khlai tong borok o Greater Tripura no saman hage nang a jora o omoni tui birut che khlai tong ngai nang ta bhaike sara khno Bubagra no nini amtike demand rok biang thamai ke hne hage je nang abrok sawai tongmani je birut khai tongmani nini samung se successful ong khable hage nang bhaike amtike tasana nang nakhi sabbini samung no da nang chajakya nakhi bono da personally nasle karon boto je sawi tongmani je samung khlai tongmani joto Tiprasa rongni hamkraini bagini khlai tong ngali nang tamani bagi bono sajagyang ba na puilawa sajago na tabuk sajago hagini nomba nang bono personally sajagyang ma haisi khlai ble nang sungna musung hakai sungdita biko Bubagra ni nongko ni kok thandar ke sungi mam ble nang social media ni bising tipano ni nam tike kok hamya kai sawi nang am tike ungoma to nang am personal attack khaima haisi khlai yo nang puilawa bani ke kok sai tongo Bubagra andi ke sani tong puro demand khlai tong puro tabu bo nang am tike personal attack khlai tong ngani nangle to manai hinu ha nang andi ke kok hamya sim da sai tong mucho na ni Tiprasa ni baga kon han nang sanma khlai da do Bubagra ni nang party nang party khaima hai nang party khaya pa nang khana to Bubagra Tiprasa rong baga kabangma samung khlainya ni baga chai to gin tong ble hage nang ke to manai Bubagra joto no yakari Tiprasa rong baga samung khlaiawi bo peleso achugi tongi thu amti da nai noro jara am ni ke kok hamya sai tong nai rong no sawang amo tuma mala angam logically te bo Tiprasa rong ni baga ang kuno kaham ke kok samani ang nukjagya amti bo rong no tam male Bubagra puila je demand khlai tong mani Tiprasa rong hamkrani bagi Greater Tripura phanangkha jesa phanangkha amono tuibu birut khayo na tabu manya ngi tongkha tabu kisan nila ringjak o jaga o sudi sungi tong biang thaka Greater Tripura hai ira hinai hai ga amono pala kri den chasinai na tomon chasinai amono ron comment bising tiki sasi tinin video amsung nong khandro video na like di te channel subscribe khai di bell icon click khanyen tapuk di jotono khulumbai kya hambai